Kiramtang arko ni phain kore hiniar ni ASDC KSA lapen KNCS songtum dipu ASDC sahemalong pherang kya mai ini ponsi karbenglong arat akari hempre ka pharman ka che songlong ASDC KSA KNCS tumpen ridak ke pangro masayalong ka che totun pejja phan ka chuningri Pherang kya mai long alang litum ke jai pona tengke India kachari arona lo along ke do Part 10 mate Article 244A ateng Autonomous State kesengje apharman Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dima Hasawa District along kedo kapre ka song atum kiramtang pharokre sirkebra troxy cap mate 1970 ningkan pen nangche song bom lo seta ningke jangje mimialam theke India kachari aron lo ateng pen mate Autonomous State Kilong nang jaja kong constitutional rights dovek setame India ratpang retum non purnita hempre kipiamo nang pachun pipedetlo Kedamtang la ningkan phokebra hiniang bong Assam State inglong arara pharman kelong vek nangji aphana bangke nang panung kuksi India long lapuni hang nireba hawar northeastern region along hempre kang thim paman piponsi Seven Sisters pamanlo Anparta Uttarakhand Chhattisgarh lapen Jharkhand hehui aphan hempre kang thim mate separate state selam pondelo non BJP ajo kachari bom tiri rat pangre hinpen puthot hempre ki PG aphan ason asai dengbom lo pusi chini dunlong lapusona porahur Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dima Hasawa district along kedo hempre ka pharman kache songbom asong do anatum ingsam dunria sonsi theklong Lasi ASDC KSA lapen KNCA atumpen kadto kawe hempre ke hang kache songbom asong lapen hempre kar iara do anaphan ka pachini lapen kachuning ria bangke Pini mate ni phai engkora ke thom arni pen ni phai troxy thang chekloar ni an Autonomous State kapalong da prangja pharman ni kre phongbong fortnight campaigning for creation of Autonomous State puthak rida kapangrung mate signature collection padoji non ke wangji ni phai 23rd 1 2003 tamane 23 taриkhor pora arni pen 7/2/2003 arni an Autonomous State ke palong da prangji aphan lan Nikre for Angbong fortnight campaigning for creation of Autonomous State. Aputhak Rida Kepangrum signature collection amu claim ponji. Thang ni phai troxier ni ke Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dima Hasawa district bai kang arlo ke doan a post office along kaching room lapen India Prime Minister Narendra Modi aphan panongsi Rida Kepangrum tang alo doan akido lopo. Lasi rachari asong lapen hampang asong kache prek alam the cheban be pinra hem prek karya asong doan lapen rat doan aphanta ke hotang asayamo kapachun pamit hek je aphan ASDC KSA lapen KNCA tumpen pachini lapen chuning rilo posi pherang kya mayalong jaipon thang ni phai troxier ni ke hem prek karya rachari asong lapen hampang asong lo chali asong doan atum same ame thang jongjong mate independent le kache song asayang deng pachun seta chok puta pherang kya mai pen ASDC KSA KNCA tum pangda Hem prek karya parti doan asong doan lapen rat doan aphanta ke hotang asai amu ke pachun pamit hek je aphan ASDC KSA lapen KNCA hen pen pachini lapen chuningri lethotlo 7/2/2023 arni hemprek kar i ke do ana parti lapen asongta methang jungjung independent le kache songa sai angdeng pachun ponsita cho News report Karbi Anglong Live